pot sepuntung untuk lendir, serta air putih. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Ibu masih ingat dengan saya? Iya, Mbak. Saya Kartika, mahasiswa Poltekkes Surakarta. Ibu, di sini kehadiran saya sesuai dengan perjanjian kemarin. Kita kan ada perjanjian untuk melakukan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan lendir dari tenggorokan Ibu agar pernapasan Ibu lancar seperti itu. Iya. Nah, untuk waktunya nanti sekitar 7-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, Mbak. Baik, kalau begitu kita mulai saja ya Bu. Saya siapkan alatnya dulu ya Bu. Iya. Maaf Ibu, sebelumnya saya ingin menanyakan apakah Ibu sudah minum air putih hangat 30 menit sebelum saya melakukan tindakan ini? Sebelumnya? Oh, sudah ya Bu ya. Baik, kalau begitu saya mulai sekarang ya Bu. Iya, Mbak. Baik Ibu, untuk prosedurnya nanti Ibu ikutin arahan saya ya. Iya, Mbak. Pertama, tangan sebelah kanan ditaruh di dada sebelah kiri seperti ini Bu. Bisa Ibu praktekkan. Selanjutnya, tangan sebelah kiri ditempatkan di perut di bawah. Nah, betul. Setelah itu nanti Ibu coba untuk tarik nafas dalam. Caranya dengan menarik nafas dari hidung, terus dihembuskan lewat mulut. Bisa Ibu praktekkan? Tarik nafas dari hidung, hembuskan lewat mulut. Bagus sekali Ibu. Nah, nanti untuk tekniknya Ibu tarik nafas dalam lewat hidung, lalu dihembuskan lewat mulut. Kemudian Ibu rasakan adanya pengembangan dan pengempisan perut saat menarik nafas. Seperti itu. Apakah Ibu sudah paham? Iya, Mbak. Baik, kalau gitu kita mulai ya Bu. Saya pasang pelaknya terlebih dahulu. Kasih ya Bu. Iya. Nanti Ibu tarik nafas 3 kali. Untuk tarikan yang terakhir nanti dibarengi dengan batuk yang kuat Ibu. Baik, Ibu tarik nafas dari hidung. 1, 2, 3 keluarkan lewat mulut. Tarik nafas dari hidung. 1, 2, 3 keluarkan lewat mulut. Terakhir ini Ibu barengi dengan batuk yang kuat ya Bu. Ibu tarik nafas dari hidung. 1, 2, 3. Batukkan Bu. Oh ya, sudah keluar ya Bu. Ini sudah selesai. Kalau begitu saya rapikan lagi ya Bu. Isi. Iya. Baik. Ini Bu untuk membersihkan yang ada di. Iya. Makasih ya, Mbak. Iya, sama-sama. Ibu perlu minum? Iya, terima kasih. Mbak. Baik, karena ini sudah selesai, saya melakukan batu efektif. Bagaimana apa dari yang kita lakukan tadi yang Ibu rasakan? Alhamdulillah, Mbak, udah lega rasanya. Iya, sudah lega ya Bu. Baik Ibu, karena ini sudah selesai, saya melakukan batu efektifnya. Nanti jika Ibu merasakan sesak atau ada lendir di tenggorokan, Ibu bisa melakukan teknik yang saya ajarkan tadi seperti itu. Ibu sudah paham kan? Sudah, Mbak. Ya, sudah. Kalau begitu, karena ini sudah selesai, saya pamit deh Bu. Iya. Terima kasih. Iya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.